Tơlơi Mơak Klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Luka pô mơyang čih. Črăn 6, mơ̆ng glông 39 truh glông 45. Yêsu Khua yua dơ̆ng sa tơlơi pơhmutu, đah mơ̆ pơhiăp tôm gơñu: Tui mơ̆ pô bum ba jơlan brơi kơ pô bum? Abih dua gơñu ƀu lê̆ trŭn amăng lu ôh hă? Pô juăt tui ƀu prŏng hloh ôh kơ nai ñu. Rĭm čô juăt tui hiam klă djŏp djel amra jing kar nai pô. Yua hơgĕt ih ƀuh brui amăng mơta adơi amai tơyŏng ih, samơ̆ tơmeh amăng mơta ih, ih ƀu lăng ôh? Hiư̆m ih tui laĭ kơ adơi ayŏng ih: Ơ ayŏng, ih lui kâo čơkeh hĭ brui amăng mơta ih, kơplah ih pô ƀu thâo ƀuh tơda pơgăn amăng mơta ih? Mơnuih ngă mă, mă hĭ hlâo tơda pơgăn mơ̆ng mơta ih, laih anŭn ih amra ƀuh rơđah kiăng kơ čơkeh mă brui mơ̆ng mơta adơi ayŏng ih. Kơyuadah phŭn kơyâo hiam ƀu pơjing boh sat ôh, phŭn kơyâo sat ƀu pơjing boh hiam lơi. Mơ̆ng boh arăng thâo krăn rĭm phŭn kơyâo. Yua kơ arăng ƀu bĕ ôh boh hra mơ̆ng phŭn drơi. Ƀơi bum drơi arăng ƀu bĕ lơi boh kơƀâo. Pô hiam klă mơ̆ng kông ngăn pran jua ñu hiam klă, pơtơbiă anŏ hiam klă. Pô sat mơ̆ng kông ngăn pran jua ñu sat, pơtơbiă anŏ sat. Yua kơ mơbah ñu laĭ anŏ blai mơ̆ng amăng lăm. Ơ adơi amai tơyŏng kiăng khăp. Hiăp Adai Yêsu Khua hrơi anai pơrơđah, pơtă brơi kơ ƀing ta lu tơlơi. Amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta tui juăt kiăng arăng ư ang ta. Amăng tơlơi hơdip ană mơnuih kiăng arăng pơđĭ ta pô, kiăng kơ anăn ta bŏ kơ djŏp plơi pla arăng thâo. Samơ̆ gah ta tơlơi hơdip ƀing ană đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, pô juăt tui Yêsu Khua, pô ană khul jơnum mơyang Kristô phŭn, ta ƀu tui hơdip tui anŭn ôh. Mơ̆ng hiư̆m pă, mơ̆ng tơlơi hơdip ta pô, arăng thâo krăn ta jing pô juăt tui Yêsu Kristô Khua, jing pô ană Khua Yang Adai. Hiăp Adai hrơi anai laĭ brơi kơ ƀing ta, ta jing pô Khua Yang Adai ruai mă, pơrơđah brơi kơ ƀing ta pran jua đaŏ gưt Ñu. Mah ta soh sat, mah ta tơtua lar rơbah hơtai, mah ta tŭ lu tơlơi răm băm, samơ̆ amăng Yêsu Khua, Yêsu Khua pơklaih ta, pơmơyang ta, pơjing ta jing ană hiam Ñu. Gir bĕ tơlơi anŭn kiăng kơ lơ̆m lăng glaĭ tơlơi hơdip ta pô, ta hơdip hiư̆m pă, kiăng kơ mơ̆ng tơlơi hơdip ta pô, mơ̆ng tơlơi ta pơhiăp, mơ̆ng bruă ta ngă, anăn mơyang Yêsu Khua pơrơđah, hăng mơ̆ng anŭn arăng ƀuh, arăng thâo ta jing ană Kristô phŭn. Hăng tŭ mơ̆n lu wơ̆t ta, ta jing pô bum, samơ̆ ta yua tơlơi hiăp ta kiăng kơ ba jơlan brơi kơ ƀing ta. Hiăp ta ƀu tơbiă tơlơi tơpă sĭt, ƀu tơbiă tơlơi hiam klă Yêsu Khua ôh. Hơnŭn yơh kiăng kơ ba jơlan brơi kơ adơi amai tơyŏng ta hiư̆m pă. Amăng pran jua đaŏ gưt ta anŭn mơ̆n, ka kơjăp ôh, hiư̆m ngă gơ̆ng, hiư̆m ngă tơkrĕng brơi kơ Yêsu Khua. Hăng tŭ mơ̆n ta jing juăt tui, jing ƀing pô hrăm tui Yêsu Khua, samơ̆ amăng tơlơi hơdip ta tŭ mơ̆n lu wơ̆t ta kiăng kơ arăng ư ang ta hloh kơ ư ang anăn mơyang mơ̆ng tơlơi hơdip ta. Ta hrăm, ta iâu laĭ, ta ngă hơgĕt, ta hrup, ta kiăng kơ hrup kơ Yêsu Khua hloh dơ̆ng. Yêsu Khua ñu kiăng kơ tơlơi anŭn mơ̆n amăng tơlơi hơdip ta. Hiư̆m pă, amăng tơlơi hơdip ta, amăng tơlơi hơdip ta, amăng tơlơi ia ta iâu laĭ, amăng pran jua ta hyu ha hăng tum tơlơi tơpă sĭt Khua Yang Adai, arăng ƀuh ta jing ƀing pô glăk dŏ, glăk hrăm tui, glăk dŏ jĕ Yêsu Khua hloh dơ̆ng. Hăng yua kơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, amăng tơlơi hơdip ta pô, dŏ mơ̆n tơlơi ư ang, kiăng kơ arăng ư ang ta pô, kiăng kơ anăn ta djŏp kual djŏp ding trang, ană plơi pla thâo. Anŭn yơh, ta ngă mă, ta ngă anai anŭn, kiăng kơ arăng ư ang ta hloh. Anŭn yơh, lơ̆m ta hơdip tui anŭn, ta ƀuh, ơ adơi amai ayŏng ta ƀu hiam, ƀu klă, samơ̆ ta ƀu ƀuh tơlơi hơdip ta ôh. Ta rơkâo kơ Yêsu Khua gum djru brơi kơ ƀing ta, brơi kơ ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ta mơ̆ng hiăp Yêsu Khua ñu pơtă brơi. Ta khŏm pơkơtrŭn ta pô, ta thâo kơhma̱l ta pô, kiăng kơ gŏp găn, kiăng kơ jing hiam klă, jing tơpă sĭt tui Khua Yang Adai pơtă. Hăng sa tơlơi dơ̆ng, ta jing ană Khua Yang Adai. Yêsu Khua laĭ: Kơyâo hiam amra mơboh hiam, pơjing boh hiam. Ƀu mă boh hiam amăng phŭn kơyâo sat tah. Ta tui anŭn mơ̆n, ta ană Khua Yang Adai, pô hiam klă, pô prŏng prin hin ha đŭk lah. Hiư̆m pă, mơ̆ng tơlơi hơdip ta arăng thâo krăn Khua Yang Adai jing pô hiam klă. Mah tơlơi hơdip ta ƀu hiam klă, ƀu tơpă sĭt tui. Amăng hiăp Yêsu Khua pơtô ƀing ta hrơi anai, brơi kơ ƀing ta tal sa, ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ta. Jing pô Khua Yang Adai ruai mă, jing pô juăt tui Yêsu Khua amăng ñu brư̆ hrơi brư̆, ñu kiăng kơ ƀing ta hrup ñu hloh, yua kơ kơnang mơ̆ng bruă ñu pơklaih ta. Yua mơ̆ng bruă Jua Adai pơagaih, Jua Adai ba jơlan brơi kơ ƀing ta. Hăng sa tơlơi dơ̆ng, lơ̆m ta nao, ta nanao, ta jing ană Khua Yang Adai, jing ƀing pô Khua Yang Adai ruai mă, ta amra kơhma̱l, ta amra pơplih phrâo tơlơi hơdip ta nanao, kiăng kơ jing hiam klă. Khua Yang Adai glăk pơmơyang brơi kơ ƀing ta, kiăng glăk gum djru brơi kơ ƀing ta mơ̆n, kiăng kơ ƀing ta brư̆ hrơi brư̆ hrup ñu hloh. Adơi amai ayŏng kiăng khăp, mơ̆ng hiăp Yêsu Khua pơtă brơi kơ ƀing ta, brơi kơ ƀing ta nanao tơlơi hơdip ta pô. Ta anăm dŏ mlâo, dŏ rơhiao amăng tơlơi hơdip ta pô. Soh sat ană mơnuih ka thâo wao đao ôh. Samơ̆ Jua Adai glăk gum djru brơi kơ ƀing ta, glăk pơtrŭt su pran jua ƀing ta brơi kơ amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi, ta ruai mă tơlơi hiam. Ta hơdip tui mơ̆ng hiăp Yêsu Khua ba jơlan brơi kơ ƀing ta mơ̆n. Ƀu hmâo hiăp Yêsu Khua pơtă, ta ƀu thâo wao đao, ta ƀu thâo hơdip hiư̆m pă kiăng kơ gĕt. Ta mŭt hrŏm, ta iâu laĭ brơi kơ adơi amai ayŏng ƀơi čar Ukraina mơ̆n, ƀing čar, ƀing ngă khua ană čar Nga, ñu mă tơhan, ñu ba tơhan, bộ đội, ñu nah amăng čar Ukraina, lu tơlơi tơnap tap, adơi amai ayŏng ta, ană Kristô phŭn mơ̆n, bưp lu tơlơi hơning bơngot, ŭ añ tơnap tap, ta mŭt hrŏm ta iâu laĭ brơi kơ ƀing gơñu, kiăng kơ ƀing pô ngă khua čar Nga, ñu lăng glaĭ, arăng anăm ngă mă, arăng ngă ang ôh. Samơ̆ lăng glaĭ, kar ơi pô tĭng phŭn Francisco ñu laĭ: Djŏp ƀing ngă khua ană čar, lăng gêh găl hloh amăng pran jua ƀing gơñu, hiư̆m pă ngă bruă hơgĕt, kiăng kơ ba glaĭ brơi kơ ană plơi tơlơi hiam. Ta ƀu yơr rơkâo hơget, ană mơnuih ƀơi djŏp rŏng lŏn tơnah anai, brơi kơ Khua Yang Adai. Brơi kơ gơñu hơdip hiam, klă tơpă sĭt, tui ñu kiăng. Mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing gơñu, mơ̆ng bruă ƀing gơñu ngă, mơ̆ng bruă rĭm hrơi, hiư̆m pă, hiam tui, djơ̆ tui, tŭm tơlơi Khua Yang Adai kiăng hloh kơ gơñu pô kiăng. Ba tơlơi hiôk mơak, ba glaĭ tơlơi rơnŭk rơnua, ba glaĭ tơlơi tơpă sĭt, brơi kơ ta pô hăng tơmai tơyŏng mơ̆n. Rơkâo kơ Khua Yang Adai gum djru brơi kơ abih bang ƀing gơmơi, ƀing gơmơi đaŏ gưt kơ Ih vơi, gơ̆ mơ̆ kơ Ih vơi, samơ̆ tŭ mơ̆n hơdip lơr, hơdip ling, hơdip tŭ rơhiao. Yua kơ ƀing gơmơi pô ană mơnuih soh sat. Rơkâo Ih, Jua Adai Ih, ba gaih brơi kơ abih bang ƀing gơmơi. Brơi kơ ƀing gơmơi thâo năng nanao ƀing gơmơi jing ană Ih, ană ƀô̆ ƀañ, ƀô̆ ƀăn, ană čang mah, amăng trah Yêsu Khua, Ih rao ba gaih, wơ̆t hơget ƀing gơmơi mơ̆ng djŏp tơlơi soh sat, mơ̆ng djŏp tơlơi sat răm. Pơjing ƀing gơmơi jing ană hiam. Rơkâo Jua Adai gum djru brơi kơ ƀing gơmơi hơdip hiam, hơdip klă, hơdip tui Ih kiăng. Kiăng kơ anăn Ih arăng ư ang, arăng thâo mơ̆ng tơlơi hơdip ană mơnuih tŭ tơdu ala rơpa ƀing gơmơi mơ̆n. Amen.